djarumingu. Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki mi kere yama bosnan bon bini trobe den mi den mi studio kaminda ku mi ta kompartí ku bosnan mi pensamentu i perspektivanan riba kos. Keda pendiente trobe pasobra mas di ki ratu lo mi pensa ku e persona òf e personanan lo bai marka kans riba e special edition. Pero promé mi ta kere pasa ku bosnan riba un tema hopi serio ku tin ta koriendo awor aki riba social media e dianan aki. Rural na Merka pasobra awor aki esaki gewoon a bira un kos ku ta koriendo hopi duru, hopi duru. Anto esaki ta un tema ku mi ta bisa bosnan ku si un par di aña pasá un hende a bin bisa mi ku den 2023 esaki ta bira un kos ku lo ta bai wòrdu papia ariba i bai diskutí ariba. Ami ta bisa bosnan lo ami a deklar'é ku su abero ta bon. Ami ta bisa esaki gewoon e ta wende loko. Ku mester ser rei tira yabi hopi leu. Pero den e era aki nos a yega zover ku awor aki ta pretendiendo kos. Ami a bisa bosnan ta kambiando definishon di kos. Ta bai kontra naturalesa. Ke kambia sensia pa dis pa pretende ku ta pretende. Te era aki nos a yega awor aki. Anto ora ku bo ta bai bisa i splika ya e gewoon e feitnan di e kos di mes ora ei ta pretende ku tabata e problema. Ken sa ke ta bai over? Laga nos wak e video anto ya si nos anda e de topic kiko mi ta papiando. Vi. Can men get pregnant? Mister Chairman, yes. Okay. Define what what a woman is. Mr. Chairman. Yeah. There are people who identify Women. as different genders who are capable of getting Identify. pregnant. That is my position on this. I am not going to feed more into the bigotry of that question. Ke ta bai over ta ku a puntra si hende homber por sali na estado. Esaki ta sover ku nos a yega. Anto awor ke a yega sover ku tin hendenan ku ta respondé ku sí. Shonga, yonga, yonga. Ah, pariba bisa bo stan, laga nos bala atras un ratu. Ah, pariba bisa lo nos ser grandi, wak ku e bebe. Asina ei, ah, nos a bisa si ta rustig. Pa nos haya bai un tiki den esaki, pa bisa bo stan pa nos, pa mi pone lus riba kos. Ah. Kiko ta e kos ku awor ku ta koriendo duru riba social media ta pasobra e trans muhé ei na boso links ei di mes a papia algu anto e dama na rèks ei di mes a reageer riba e kos anto esaki ta loke ku a zòrga pa hopi komotsi di mes den e komunidat di trans muhénan. Pasobra di mes manera mi a bisa nan ta nan ta contento cu e cos mi nan tin cu defende e cu nan cu di mes cu nan ta pretendiendo. Anto ta kico ta loke kila bisa laga nos bai wak e video anto di mes ora mi ta duna boso anda grote la hende kico ta kico. Avi. This is what I mean when the transphobia just comes out the audacity and just the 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 arrogance for cis women to believe that they own periods, that they own womanhood. You don't. Okay, you don't own periods, you don't own womanhood. You experience both, and both are different for every person, but as a cis woman, it doesn't belong to you, so you can't gatekeep it. Like, hello? Kiko ta pretendiendo ki nan ne usa atende e ta bisa ku e transfobic di mes ta bin dilanti seke hende muhénan di e arogansia pasobra nan ke hende muhé di mes ke eis periods ku womanhood op. Donde. Dus ongesteldheid ku sa mesa vrouwelijkheid. E ta ku e kos ta schandalig ku hende muhénan ke pretendé ku e kos ta wor serka nan. Sentí bo zover e kos a yega. Anto di mes e dama di mes a reageer riba esaki pasobra dikon pasobra di mes el haña ku awor aki e kos ta bayendo hopi ver kual mi ta bisa boso ami tambe ta mi eens dus laga nos ban tende ta kiko el a responder riba esaki anto despues nos ta pone nos den grote lijn ta kiko ta kiko fi. Hello. Who the fuck is gonna stand up for us? Who the fuck stands up for us? And us, I mean women, real women, biological women, women who were born with all the parts that you guys wish that you were. When does the delusion stop? What is the difference between you and someone who has been diagnosed to be mentally insane? What's the only difference is you don't have a straitjacket on. Stop talking out your fucking ass. Wake up. How are you projecting your anger on real women? Because we are the gatekeepers. We are the gatekeepers for periods. We the only one that fucking bleed, honey. We the only ones that can give birth. We make y'all people. We make y'all. Y'all come from us. You can't be us. You will never. You're chasing something you'll never ever get. You'll never be that. Yeah, but eu mes a tende ta ku e mes e dama aki a reageer riba e kos. So wanneer bisa bosnan e ta ku e kos ta bayendo te ver. Pasobra ta logis ta ku loke ku e trans muhé ei ta papia di mes no ta make no sense. Pasobra di mes ta nan ta hende muhé a pone ongesteld. Ta hende muhé di mes por ekspresá vrouwelijkheid. Ode ta nan ta e úniko ku por haña yu. T'esei e dama aki ta bisa. Anto e kos tambe ta bisa ku tin sierto hendenan di mes ku a hasi kos un diskushon ku ya bo sa e manera ku e dama a presentá e kos esei no por ta no ta masha bon pero di mes bo ta nan ta mes kuné. Anto e kos mi ta fasinera pasobra atrobe en plas di a konsentrá over ta kiko e kos ta bai over hopi hende a bai riba e manera ku el a papia e kos. Kual pa ami ya e kos ta segundair den e kos no tin nada di keber e inhoud ta e kos ku mi ta haña ku mester a ku mester a konsentrá riba pero no nan ta konsentrá riba otro kos pasobra dikon pasobra e e feit ta ku loke ku e dama aki ta bisando ta un feit nada nada faker ni kos pasobra riba bisa bo sta laga nos bai wak ta kiko ta periods riba bisa bo sta ongesteld ta kiko esaki ta esaki ta algu ku is bij vrouwen in de vruchtbare leeftijd de langste periode van ongeveer een week waarin menstruatie, bloed en slijm via de vagina wordt uitgescheiden als gevolg van afstoten van een deel van de baarmoederslijmvlies. Je weet wat dat weer trobe is bij vrouwen. Dus ik koos met dat ding implikashon kaba. Dus ta algu ku ta bai seka hende muhé ku ora nan ta den e leeftijd ku nan ta vruchtbaar. Di mes ku e ei di mes no a wòrdu bevrucht. Di mes aki ora ei ta wòrdu rechasá di e kurpa kual ora bo ta ekspresá ongesteldheid. Ta hende muhé so por ekspresá e koki. Hende hòmber por ekspresá e kos ta make no sense dikon pasobra hende hòmber no tin e partinan for. Nos no tin e design, nos no tin e komponentenan, e organonan pa hasi esaki. Dus kon hende hòmber por bai bisa ku hende muhé no por hasi koe òf pasobra blijkbaar ku nos ta hende hòmber. Ta make no sense. Apesar ami ta por bisa atrobe, ami ta dis mi ta pone luz riba kos. E otro ke ta bisa ta ku ta womanhood. Wanneer mi a bisa boso womanhood ta vrouwelijkheid, vrouwen zijn. E kos nan atrobe mes ta bisa den e palabra womanhood. Kiko ta verklaren voor? Ah, de vrouwelijkheid is de staat van vrouw zijn in plaats van meisje of de periode van de volwassen leven van een vrouw. Je weet het zeer, wanneer we bisa, de periode worden we birando volwassen. Dus wat de cosa wordt birando voor. Dat is vrouw trobe. Hende homo no por expresá e kos ei. Ta make no sense. Ai, ai. Puf. Ai, ai, serieus. Ah, manera mi a bisa ke kambia definishon di kos bai kontra di naturalesa, bai kontra di sensia pa pretendé kos. Anto bisa atrobe, manera mi a bisa ku por ta tin hende ku por ta nan ta trans muhé òf nan tin den famia òf nan tin bon konosí ku ta trans. Anto ya nan ta bisa ya di mes ta maklik pa otro hende papia pasobra bo ta bo. Anto nan ta bisa einan ke men ku nos no konfundí kos. Ami ta bisa en bèrdat ami no ta trans des mi no sa ta ki eksperensia e ta. Pero loke ami a bisa boso ta ami ta hende ku kon mester make sense. Ami ta hende ku Mi a bisa bo santa afektá ku ami tin mi regels, ku mi kosnan ku mi ta draai ariba, pa asina e bida make sense. So si no, mi a bisa bo san kos ta bira kaotis, nada no ta make no sense. Anto mi ta bisa bo san den e era aki nos ta bayendo, pasobra dikon, pasobra pa ami un kos tin ku keda un kos. No por pue un kos kambia di e defishon di e kos pa pretende otro kos. Pasobra mate esei ta bayendo awor aki ta bezig ku 99% di poblashon awor aki ke konfundi, ke brua, kambia tur kos. Tur e kosnan divishonnan ku nos tin ku ta zòru pa rus, zòru pa orde, awor aki ke tira tur ariba abou. No ta make no sense. Ato mi a bisa ami no tin nada kontra di duende. Ami a bisa boso ami tin mi regelsnan ku ami ta respetá tur hende pa nan respetá mi. Ami ta respetá tur hende su opinion pa nan respetá di mi. A bisa boso ami ta riba e kosnan mi ta drai. Ami ta respetá tur hende ku ta tuma nan desishon pa nan respetá mi desishonnan di ami. Des tur hende ku tuma desishon pa hasi nan kos. Ama a bisa tambe niun otro hende no mester tin problema ku e kos. Tuma desishon ta abo ta tum'é, ta abo ta guaña e e konsekuensha for kual tipo e riba bo bida. Anto esaki ta e era ku nos a yega awor aki, ku niun hende no ke apseptá konsekuensha mas pa tuma responsabel for. Esei ta e era ku nos a drenta awor aki. Dios nan ke kita e parti afó. Pasobra dikon mi ta bisa esaki? Bida ta drai ku bo ta drai riba tuma desishon. I mi a bisa bo stan desishon tin konsekuensha, konsekuensha tin influenshon riba bo bida. Basá riba esei bo ta tuma desishon. Awor aki ke kambia kos. Awor aki ke kambia kos. Ku tur hende ke tuma desishon basa ku nan ke sin tin sin e tin konsekuensia no ta make no sense. Ami ta dis pa bisa la patras pa wèr kos pa bisa ku esunnan ku ta skucha mi a toka awa despues disidí ku ta haci informashon. Ami ta esei so mi ta bisa. I batrèf ku e Diskushon ku tin awor aki, e guera ku tin entre hende muhé ku trans muhé, e nan ta kaminda ku pa mi tambe e kos a pasa e grens. Pasobra tin un verschil ku bo ta bringa pa hende apseptá bo, pa respetá bo komo hende, anto ku awor aki el a pasa e liña kaminda ku trans muhénan awor aki ta pretendé. Ku nan ta mas muhé ku muhé. Ku ta nan ta e e loke ku hende muhé ke ta. E nan mami ta kaminda ku mi a bisa e kos e kos a la bira otro kos. Ya. Pa mi no ta make no sense si ami ke pa hende respetá mi pero ami no ta respetá hende. Anto ami te kos ta pasando awor aki trans muhénan ke pa respetá nan i yama nan hende muhé apseptá nan komo hende muhé kaba nan ta sinta desrespetá hende muhé nan ta yama nan cis women real women ku ku birth birth person ku breastfeeder ku ñe ku kens ke desir ke rèspèt ke pa pa yama nan muhé anto kaba hende muhé mes nan ta disrespektá anto duna nan ñe nòmber ku loke ku nan ta bisa ku no ke pa yama nan unda ku ta make sense disa ala patras bo wèrk no ta make no sense ta p'esei ami ta mes ku ku e dama ku en bèrdat mi mester bay kuminsá para put un paramento na e kos mester bay kuminsá ku mester laga hende aki komprondé ku e kos ku nan ta prendiendo e kos no ta make no sense ok e kos di mester par'é serio mester par'é so nunka bo bida bo por ta mas muhé ku muhé. No ta make no sense. Oh de bo ke ta pa acepta bo como hende muhe anto bo tin ku respeta e hende muhe pa nan respeta bo. Abi ta esei abi ta bisa trobe esaki ta mi mester meti riba kos mi ta hoop trobe ku manera mi a bisa ku mi no ta ofende niun hende. Ku ami ta dis mi kier a pone lus riba kos pa asina e hala patras pa wèr kos ato pa baser e kosnan riba feit gewoon bini pa e kosnan ku definishon tin ku keda definishon si no e mundo aki ta bira gewoon kaotis kera ate ki ora bo papia kos yu hende sa mas of ki bo ta papiando so ariba a bira abou abou a bira ariba kual awa a bisa. Ami ta mirando ku den direkshon ku ta bayendo kual mi ta ku no ta make no sense. Te aki nan mi ta yega esaki di manera aki mi kier a bai di dos parti di e video aki kaminda ku mi ta bai saka e persona òf e personanan ku ta bai mak kans riba e special edition. Dje manera aki mi ta kere bisa ke persona of e personanan ku ta bai mak kans riba e special edition manera bo sa mes a mira ta ku siman pasa esaki no a sali mester a duna e oportunidat pa a bolbe manda boso kode pa mi ku boso ta kere ku esaki ta bai abri e safe anto esaki en bèrdat un par di hende a manda nan kode pa mi dus esei nos ta bai Voor in pa nos ban wak si esakinan ta logra. E prome ku ta purba ta sero dos diesinku. A manda pa mi ku sero dos diesinku. Dus nos ta bai purba sero dos diesinku. Ta voor esaki in. I pasé nos bai wak wie is deze de goeie code. Nee, nee, to ta e goeie code. Di dos ku nos ta purba ku a manda pa mi ta ta 0205. Nos ban wak, mi ta voer esaki tambe in. Pa nos ban wak si 0205, 0205 ta e goeie code. Nee, ook niet. A manda pa mi 12, 12. Dus dan nos ban purba is 12, 12. Dus mi ta bai voer esaki tambe in. 12, 12. Esaki ta e goeie code. Nee. Tampoco no ta correcto. Nos ta bai purba e laatste code. Ku um, nee, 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 ta pero bes, aí debe di dos code mas ku nos ta purba pasobra a manda di bisa mi 0228 tambe komo posibilidat. Dus nos ta bai purba 02 28. Nos bai wak ku esaki tambe ta un posibilidat. Wie is deze de goede code? Nee, ook niet goed. Oké, okay, si nos ta bai pa e laatste code ku tambe ku a manda pa mi ku ta 3007. Dus nos ta bai wak si esaki ta e goede code, ta 3007. 7, ta voer esaki in. Wie is deze de goede code? Nee, ook niet. Logisch ta ku si mi bolbe laga pa bai manda e code pa mi, kai seguro por ta hopi hende e biaha si por ta lo bai mand'é. P'esei mi no ta bai hasi esaki mas. Pero pa esnan ku ta interesá, tòg mi kier bai laga sa ta kua ta ta e goeie code ku mi ta buska. Pasobra manera mi a bisa boso ta ku Russell nunka bo no tin ku tuma nan so ku manera ku bai pa e obvious antwoord, pasobra mayoria bia esaki no ta korekto. Anto esaki ta mirando ku a sosodé hopi kua e kodenan ku ta manda pa mi. Anto dikon mi ta bisa esaki? Pasobra e promé rason ku mi a duna boso ta ku mi a puntra kua luna tin 28 dia. Anto mi a mira ku hopi hende tin mes a pensa riba febrüari. Anto p'esei a manda pa mi 02. Pero manera mi a bisa a tuma e kos hopi letterlijk, pasobra ta tur luna tin 28 dia, solamente febrüari ta kaba ku 28 dia, pero tur e otronan tambe tin 28 dia, pasobra esaki tabata un strekvraag. Anto desde ora e kontesta korekto di bes ora ei mester tabata 12. Desde esei tabata e promé kuminsamentu di e kode kual mi ta bai hinka den awor aki. Anto e di dos raadsel ku bo ta tin ku los op tata ku mi a puntra kuantu seifer e horloge analoog tin. Anto esaki tambe ta algu ku tambe mi a ripará ku a tuma hopi letterlijk, pero atrobe e bedoeling ta ta ku e persona ku a pensa loke ku ta ta e bedoeling di mesei lo ta ta e number korekto. Anto esei ta ta ku bo mester a konta tur e seifersnan ke ta nifiká ku ora bo yega na nuebe ku bo konta dies e mester a bo ta tin ku konta tur e dos seifernan, e un ku e sero. Di mes ora e ta bira 11. Bo tin por e konta tur e dos unnan, kual ora e ta bira 12, 13. Anto ora bo konta 12 e ta bira ora ke un ke dos, kual lo a bira 14, 15. Dus e kontesta korekto ku mi ta buska tabata ora 15. Esaki ta nifiká e ora ei ku ta 15 tabata e kode patras ku mi ta buska. Ke e ora ei tabata 12, 15, t'esei tabata e kode korekto ku mi tabata buska ku jammer genoeg pa mi a bisa yu hende no a manda esaki. Wie is deze de goeie code? Ja, esaki tabata e goeie code ku lo a habri e safe. Lastimamente mi a bisa no hende no a manda esaki pa mi pa asina pa habri e safe. I a gana e shen florin. Ah, pero esaki ta loke ku ta bai sosodé. Otro siman trobe lo mi bai bini ku otro special edition ku lo mi bai bin kuné pa asina e por bai duna tòg e oportunidat pa bai gana esaki. Pero di bes ora e ta bai bini den un otro forma. Dus esei ta loke ku lo bai sosodé otro siman. Dus keda pendiente. Lastimamente esaki no a sali trobe e siman aki. Dus dos dori nos ta bai purba pa bosan suelto trobe pa otro siman. Te akinan mi ta yega awe. Mi ta desea tur hende un fantástico djarumingu. Ku bosnan lo bai poko poko. Cuida curpa y lo mi mira boso den mi próximo video.